gabe ma horas. Jadi mulati ma di Tuhan ka, mulati ma di ita sa lubna. Nunga sikop tutu, di ma di acara na paburhaton anak namyon, dengan ang persatu kilo ni, di ma di kuar ni lota namang ilutangnya. Ang game matutu di sa luhut tangyang yang kamataraja na tasulibada, di tangingon dila diului Tuhan tama, tangyang nu amang raja na tasulibada, asa ang dia di nanami, parmain nami na magkabeluhan, bileo ma penghiburan, bileo gugu, bileo na kasilas ni roha, tujulun na riyon. Suang-suang ma di pagpunami yan akon niya namyon. Ang game matutu, tabo akan na sinakabat ni rohana. Asal gabi anak si Belas ni roha di ito sugodon, na magpesama igor tuhatta. Amang raja ng sulibada, siya na mamuka saat tupartikinon tumasay gudang do akan uli na dingga di patubango di pasang tamudo Prabu Ipir dalam mu magido to magkaripata asa ang ipir to dinami sa luna sude ang keluarga ternungobi ma dainang na makabeluod do liyak kabaw po namin iso ang dia songon dabok songon nidok nila dua-dua pirma poki baul-baul pasalongan pirma to dinami sa luna lucu-lucu na magkapasamuna jalan di pasar tamudo akaningan ima na perjolo di pasar razai lulus sabut agak matutu soalnya Panginoon ni razai sabut maka dauli sabut maka nadenggan tarlumowi di bokparan ni anak namyon di pasu-pasu tama keluarga dabo akan diluluan jumpa akan asinalahan suang-suang ima nakaning di ula-ula nami razai tariban di pasangan ulus tujuh jalanung adukap raja nami lasrawan nami raja nami anggia madutu sa Panginoon munay tusong ma dainam na magkabeluhon siya salud akamara tusulunon roma akasilas miroha akadauli na rin ma yan ni burumuna ima parmain nami ipartikinon asa anggia tutu lampot songon nila dua-dua bago na madungdung tu pilo-pilo ng arajar Sarpu masalu akan alungon tujuluanon seroma akan ajakan asa kejang ma kodar dio ma sumur saya si kejang umur ma misaluna jala akka sitorok pinampan amang raja yang suribada molo tungarong akan orang lubi ya kapaperan nami di paperannya anak nami orang dorang tinggaluna salpo kamu may amang raja yang suribada asa unang mga badilakana lawan na kontot tuhatay asa doon soon nidok nila dua-dua lebat doon aburan niya to ibor ni raja molo doon nga kapaperan na hurang tabulok koma dilata sa puma si ruhat tabi ala hata pangapu doon namang raja yang suribada bisa luhut hata nauli hata nadenggan hata pasu-pasu ang kapura ng pinasak muna kaya pwede di persabuan nami dua meja para nami, abing meja puran nami. Asa dohonon soka dari dua-dua. Naum 10 pitu cuma di 10 lalu. Ya kahatan nauli atan adengkan atau pasu-pasu ng penasak muna. Wapu kami mah, hot martongan di sana. Asa turtu-turtunin ang duhur, tio-tioin alote. Atan nauli atau pasu-pasu ng penasak muna. Saya unang mamuba, saya unang mamose. Asa saat di soluma, satu hotel. Yakka hata nauli hata nadenggan sa ito at kama napasato ni sama ito sa loob dileng mangulu sa ato panggabihan sama ito marasa jadi wag naman raja ng sulibada ala no sikop sa loob at acara para dato kung sa tayo maturajay pasikopon ibagasan ko ang ito hata asa sikop yang uma marhiti tangnya